Listo, mis amigos, hemos terminado de hacer la evaluación de la eficiencia del motor con nuestro osciloscopio USB Autoscope. Tenemos aquí el resultado. Ahora sí podemos ver que están trabajando el cilindro número 3. Quiero que vean, previamente nosotros ya hicimos el diagnóstico, y para que se den cuenta cómo estaba anteriormente el cilindro número 3, que es la línea gris que está en la parte inferior, que no muestra ningún tipo de activación en el rendimiento. Entonces, si nosotros nos fijamos aquí, vamos a ver que el número 3 no estaba aportando en mayor detalle, como está ahí, ¿sí ven? Y ahora, una vez que ya hemos hecho la corrección respectiva, porque el cilindro número 3 no estaba trabajando, tenemos nosotros aquí nuestra activación en altas revoluciones, en relantí. Entonces vamos a ver cómo se comportó el cilindro. Si ven ahí están. Ahora, en la evaluación que hicimos previamente, nosotros determinamos que el cilindro número 3 no estaba trabajando. Entonces verificamos que obviamente esté bien la señal del inyector. Obviamente retiramos la bujía y vimos que tenía esta presencia, que no tenía una buena combustión, que estaba negra prácticamente en relación a las otras bujías. Como les dije anteriormente, revisamos la señal del inyector, que todo esté bien. Igual revisamos la señal de la bobina. Entonces nos concentramos básicamente en qué podría hacer. Obviamente este carro ya ha presentado un tipo de problema anterior similar y le han cambiado los cables por la falla que presentaba, pero el problema que se presentó aquí: pérdida de chispa a través de la protección que va en la bujía, este caucho. Por aquí presentaba. Van a ver en el video cómo fue lo que logramos determinar y examinar. Que el problema estaba aquí en este cable. Ahora está trabajando con un cable anterior que de los que habían cambiado. Está trabajando y el motor está respondiendo. Entonces, gracias a un diagnóstico rápido que hicimos con nuestro osciloscopio y el script CSS para determinar eficiencia del motor, descubrimos que la falla estaba en el número 3. Entonces nos concentramos básicamente en eso y no tuvimos que hacer mayor tipo de diagnóstico o de pruebas para poder determinar dónde estaba el inconveniente. Entonces, gracias al equipo que disponemos, podemos nosotros dar un diagnóstico y acercarnos lo más pronto posible al problema, en especial cuando hay problemitas como en este caso, que no estaba completamente determinado la falla. Teníamos una molestia en el motor, una falta de rendimiento al acelerar, pero no sabíamos exactamente de dónde venía. Pero con nuestro equipo ya determinamos en qué cilindro estaba y cuál era la posible falla que tenía. Como les conté, encontramos el problemita. Ahora ya está funcionando bien el motor. Vamos a continuar con los otros anomalías que nos comentó el cliente y les seguimos contando. Por el momento dejamos aquí este video que